Joint Administrative Council of Amtuc and Amgeo Manipur na changsiliba Seize Work Strike ki khongjang hena kanshinaba warep laukre. Hayengdagi census service ta laidiba employees singsu amuba batch thetuna khongjang saugat kadauri. Loina na council asigi makhada subcommittee semduna makhatana changsin gadaba khongjang lauthoklagani haina ngasi fam ki employees singi mifamna warep kre. Babu Parada laiba JACS ki office ta pangthokiba mifam adugi matangda paumi shinga unaba amada JAC of Amtuc and Amgeo gi president RK Bashumanina employees singi fangfam thokpa rights sing demand tawduna Amtuc and Amgeo na changsilakliba Seize Work Strike ki khongjang asi handokpa laite. Haujik changsiliba khongjang asiga mari lainana ngasi emergency general body mifam amafamduna khongjang asi kanshinaba firep laure. Strike asida census service analayang sang mahiloisang sing konsinde adum oinamag department sing asigi maikaidagi khongjang asibo morally saugat pa oina hayengdagi amuba batch thet pa hauragani hairi. Mahangna makhata aduna ngasigi mifamna subcommittee ama semduna haujik changsiliba khongjang asi kanshinaba firep laure. Kari karamba khongthang sing laukhatkani haiba du subcommittee gi mifam phamduna lauthoklagani haiki. Masi intensify tauna na bagi damakta moina physically morally loina support taure hatana ngasi gi tilbiramba dumba representatives from different association union department ki leiba mayamna loina support tawire ani subada essential services ta leiba moisu moral support oina hayengdagi black base thet pa organi hatana maina na asi dumba ani suwari gomaga thamjare chathariba Seize Work Strike asi hena akan mamongda intensify taunabagi damakta subcommittee khara semnanabagi damakta masa na proposal piramdana volunteer khara chongthore anna sigi tenosing chi semaga koi hena akan mamongda Seize Work Strike asi kanjananabagi damakta koi sem sare